Nyuma ya Weru TV kumurika wongeleku bwa makarika ya unyui na wendia bwa nchobi ndege nteere cia Nkamia, antu a Nthenge na ntuura ingi iria ithiurunkirite Tigania East, nende thirikari ya Meru kulukira mbodi ya nchobi bagwatanirite na ACC nteere ii ibetithitie na mbere musako. Musako juju jutiirite kugwatwa kwa lita 90 cia muna na lita 5 cia kathoroko, akari bakiurwa kuritaniria ngui na kuroba nyumba kumi kenda kurwana na untu buu. Mwandiki wetu wa ndeto John Thiga niwe wina riboti ii kuuma nteere cia Tiania. Nyuma ya TV ya Weru kwigua imurikite gutabarikirwa nchobi cia ibango nteere cia Nkamia, antu a Nthenge amwe na ntuuri iria akubi, mbari cia Tigania Central, gicigo bunge ya Tigania East na mwingi kwigua wandamanite kuumania na giuntu giki. Indi muthenya wa imuthi thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira rwongi rwa mantu ma nchobi igwatanirite na thirikari nene, ibaumbite kwigua bagikinya guntu guku kwona imbi kurere ingi na aria bagwatite nchobi muthemba wa chang'aa amwe na kinya maroa. Tumepata pombe, chang'aa lita 3 na marua lita 90 liters, muna 90 liters. Tulikuwa na watu wa county liquor department in conjunction na national government ambaye tumefanya nao kazi. Tumepiga hii pombe hapa na tutazidi kuipiga ili wananchi wetu wakae na amani. Siku ya leo tumekuja hapa antu a Nthenge, Tigania East, tuko na ACC wa area hii, tuko na waziri wetu, na tuko na pia area chief na liquor board officers. Tulipewa, the other day, waziri aliweza kuona watu wakiwa wanaandamana, wakisema pombe imekuwa mingi hapa na wamekuwa neglected. So, waziri akahimiza leo, lazima tufike hapa antu a Nthenge, ndio tukatafuta watu wa national government, because lazima tuna collaborate, we work together. Ndio maana mnaona tuko na ACC, na ACC naye ako na chief wa area. Kagiita o karia barombete mwingi nteere ino amwe na atongeria ba matuura utigiri bakugwatanira na thirikari kenda gutetheria kurwa na nchobi ino kenda mugongo utikathire buru kuumania na utumiri bwayo. Chief wa area ii na ikamie kuruta ngugi na nyumba kumi ewe na assistant chief, na kinya bara bari Akristo na akuru ba njuri na professionals ba area inyo bagwatie chief kurwa na nchobi iji. Nontu wene nchobi itiumbwa ni muntu umwe aki. Na antu nyo bakenda ku entertain nja irua nchobi imwe, nontu nchobi ikathukia ananya ba ntura iu ingi. Uuni nkauga, mantu jaia mathuku mono, nontu ukoreria into bibi biruite nchobi ii, ni into kinya utirwa urie ubire ubiene. Na ndio sababu nkuuga ndi waziri o culture. Please, ana betu, akuru betu, ekuru betu, bukenda kwendelea kunyua nchobi ikari uu. Nontu utikumenya atia irua rui, kii wana youth. Please, kwina activities inyingi cia youth. Thaa ii twina youth, Meru Youth Service, aana betu bagwita utrainwa. So, ankuuria antu betu, please, Meru nzima, ndibuuria mantu a nchobi, illicit brews, tafadhali turekane acio, nontu ikuthuru miiri yetu, ni ikuthukia kinya mathwania yetu, ni ikuthiria generation yetu, nontu ukariria micii imingi, ti micii imingi ina akuru ibakuire nontu bwa nchobi. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma nteere cia Tigania, mbitawa John Nthiga.